Good morning students. Today we are going to read sound of vowel a. ठीक है, सारे बच्चों ने रीडिंग सुननी है और खुद करनी है. CAR कार, WALL wall, PARK park, CAKE cake, TRAY tray, FLAT flat, BAT bat, HAT hat, RAT rat, PAT pat, FAT fat, FLAT flat, CAN can, FAN fan, RAN ran, MAN man, PAN pan, PLAN plan. बेटा ध्यान नाल सारिਆਂ ने रीडिंग सुननी है और करनी है. ठीक है, पेज नंबर 5 तैयार. साउंड ऑफ वॉवल अ. थैंक्स एंड हैव ए नाइस डे.